hecho a ti debido a tu hermosura. Arruinaste tu sabiduría por causa de tu radiante esplendor. En la tierra ciertamente te lanzaré, delante de rey ciertamente te colocaré, para que te miren. Por la abundancia de tus errores te vira la injusticia de tus artículos de venta. Has formado tus santuarios y sacaré un fuego de medio de ti. Eso que tendrá que devorarte y te reducirá a cenizas sobre la tierra delante de los ojos de todos los que te ven. En cuanto a todos los que te conocen entre los pueblos, ciertamente sus vidas has honorado en ti. Será súbdito a su que tendrá que llegar a ser ella, no será más hasta el tiempo indefinido. Y la palabra de Jehová continuó corriéndome y dijo, hijo de hombre, con tus rostros hacia Sidón, y profetiza contra ella, y tienes que decir, esto es lo que ha dicho el Señor soberano Jehová. Aquí estoy contra ti, oh Sidón, y ciertamente será glorificado en medio de ti. Y la gente tendrá que saber que yo soy Jehová cuando ejecute de actos de juicios en ella y sea realmente santificado en ella. Y ciertamente enviaré peste a ella y sangre a sus calles, y el que habrá sido muerto que caer en medio de ella por la espada que contra ella por todos lados, y la gente tendrá que saber que yo soy Jehová, y ya no resultará haber para la casa de Israel un púa magnira, un espino, dolor entre todos los que están en dolor de ellos, los que los tratan con y la gente tendrá que saber que yo soy Jehová, su Dios. Esto es lo que ha dicho el Señor soberano Jehová. Cuando junte a la casa de Israel de los pueblos entre los cuales ha sido esparcido también, ciertamente será santificado entre ellos a los ojos de las naciones, y ellos ciertamente morarán sobre su salo que di a mi siervo a Jacob, y realmente morarán sobre él y casa, y plantarán viñas, y tendrá que morarán cuando yo ejecute actos de juicios sobre todos los que los tratan con todo en ti, ellos, y que saber que yo soy Jehová su Dios. Muchas gracias, Álvarez. Queremos darte las gracias. Lo que él quería era cumplir, y cumplió. ¿Y cuántos de nosotros no queríamos hacer lo mismo? ¿Para qué estar batallando con una letra, con una oración, con una palabra que no entiende? Lo que sigue. Porque tiene que ser. Entonces, pero ¿cómo se puede uno vencer eso? ¿Cómo venció usted ese obstáculo? Nuestro libro, hermanos, nos menciona, si usted gusta sacar